Nyob zoo na ib tsoom saib na, hnub no coj peb tuaj saib tus ntsuag nyuj no nyob rau lub zos, nej lub zos no Thab Tawm Nplees yom? Koj tij laug lub npe hu cas ne? Xaiv Nus yom? Nej xeem Hmoob dab tsi? Xaiv Nus Yaj yom? Tus no kuj yog xyoo tshiab no zaub los thiab ces muab tus dub nrad los pub thiab ces nyaj yuav muaj nyuj loj thiab los. Tus no yog Xaiv Nus Yaj tus na, nyob rau lub zos Thab Tawm Nplees no. Tus no nyuj zoo nkauj tas zog, xim nyuj zoo nkauj thiab tus nyuj kub zoo tas zog, taub hau luv zoo nkauj tas zog na. Zoo nkauj tas zog na tus no. Phab nrab, tsis yog phab loj loj heev. Taub hau luv tas zog li. Ib tsoom saib sawv daws, tus no kub zoo tas zog li. Tus no mas nrau xwb xwb li na, tus no taub hau luv luv plaub ntxhib khuav xwb ntag. Rau tes rau taw tej los kuj zoo zoo li qhov nej pom no na. Coj los mus nrau no swb tsawg cuam, yeej tsawg cuam lawm thaum nej yuav los na? Nyuam qhuav swb tib cuam xwb yom? Nrau ob tug ces thawj tug yeej lawm ces muab tso nrau nkawd tus pub caws ces tus pub caws muab twb yeej thawj cuam mas tso cuam thib ob mam swb lawm yom. Pub caws muab laws ces ncaim dab ces khiav. Tus no rau tes rau taw tej zoo tas zog na. Yim nrab qaum nyob li ib dos ntau. Yim xwb qwb muaj ob lub nyob rau hlua tswb rau nrad thiab muaj ob lub yim pob ntseg thiab na. Zoo raws tej ntseg tas zog. Koj twb muag kawg na. Tus no kwj tw mus tsis deb heev. Ob, peb, plaub, plaub dos. Ib, ob, peb, plaub, tsib, dua ntev tas zog na, yog ua kiag nram no los mus tsib dos nyom na. Tus no dua ntev dua koj dab yeeb tus. Dua ntev zog. Dua ntev zog thiab tus nyuj. Tab sis qhov loj ntshe loj ib yam xwb yom. Kub zoo tas zog, neb thaij puas laib cov khim nrau li os? Thaij tsis laib li as yog. Zoo nrau tas zog tus no, kub taub hau tej ces phim tus nyuj tshaj plaws li ntag na. Tus no plaub sib tshuam qhov no na, plaub ntxhib tas zog li thiab, plaub ntev ntev zoo nkauj kawg. Yim hauv pliaj nyob ntxeev hlo sab nraum no na, nyob kiag puag saum nkhib kub no ntag yim hauv pliaj. Yim hauv pliaj zoo tas zog, kub haum tas zog na tus no. Pes tsawg cheej? 9 cheej 3 nti puas tau luaj koj tus yom? Luaj ib yam ntag yom, lub tso luaj ib yam kiag. Tus no yog nto los tej zaum lub tso tseem muaj dua yom. Kub ces haum tas zog li lawm ntag. Caj dab loj kawg thiab. Li cas? 22 li cas? 22342183 los? Koj tus los? Koj npe hu cas na? Txiab yom, Txiab Yaj yom. Yog tsis nyob thiab ces mus mam li hu Rov qab hu xov tooj tuaj hab los. Nyaj yawg los ces neb yeej tseem nyob ua ke no hab yom? Nyob ua ke no xwb ces nyob no ces hu mam li nrog yawg tham xwb os laib li. Zoo nkauj kawg, zoo nkauj kawg mas tau yog thwb loj loj thwb nyag nrab. Thwb nyag nrab. Tab tom laib nrog heev ntag. Li kuv hais nim no koj tseem yog tus loj los lawv tsis muaj tus cov phim nrau li na. Thwb nyuj no mas mus txog lawv thiaj nyiam tso sib nrau nkaus xwb os. Rau taws rau taw zoo kawg li. Rau taw ntev zog yom. Rau tes yeej tha mab das. Rau taw ib nyuag ntev zog. Tsis tau tso sib nrau, tab sis mas nws yeej yog cais los thiab. Nws nrab qaum nyob qhov no. Ib dos thiab plaub nti. Kub ces haum tshaj plaws li tus no. No mus kev zoo tas zog na tus no na.